Tikulandireni mpulogalamu ya lero ya Tikudziweni pano pa Kanema ya Times. Mpulogalamu ya Tikudziweni timakhala tikudziwana ndi anthu osiyanasiyana, makamaka amaluso osiyanasiyana komanso mwina ena amene akugwira ntchito zosiyanasiyana. Cholinga chake tipafuna tidziwe mbali zina za anthu otere makamaka akamakhala mdziko muno. Mpulogalamu ya lero tikhale tikudziwana ndi Mande Pondani. Mande Pondani ndi wapampando wa gulu la atolankhani kuchokera chakumpoto la Nyika Media Club, komanso ndi executive member wa MISA Malawi. Mukhale pompo. Dzina langa ndine Sam Kalimira. Takulandirani Madam Pondani. Zikomo kwambiri. Ya, ndimauza Malawi apa kuti Mande Pondani ali maudindo ambiri. Executive member wa MISA. Wapampando wa atolankhani kuchokera chakumpoto. Bureau chief wa Times Group. Mwinati zingotchulabe. Komano kumudzi nkuti. Ineyo ndili ndi kumudzi kuwiri. Mayanga ndakuchitipa kuwenya. Ambiri amakudziwa ndi constituency yachuka kwambiri. Ineso mwino wanga nthawi zambiri makonda kunena zoti ndimachokera ku Chitipa Wenya constituency. Kumene kumene kumachokera mayanga. Koma bambo anga amachokera kudetsa kubembeke kwa Chinyamula. Kwa ti Kamenya Gwaza. Ndi kumene ndithu amachokera bambo anga. Ndi koseko ndimautenga zoti ndi kwathu. Koma mukati watenga holiday kunoko kunzuzo kuno mapita kuti. Vuto ake munandonera zakuti mwina pazifukwa zina kumudzi sitipita-pita. Kumudzi sitipita-pita, komano mmene ndikunena pano kumudzi komaliza kupita ndinapita 2014 ndiye ndinapita kuwenya. Ndikuti mwina tinganene choncho kuti ndimakonda kuwenyako, komano kose ndi kumudzi kwanga. Komano mwina nkhani ina ndiona zakuti anthu ambiri akudetsa kwa bambo anga. Ambiri anasamukira mu Lilongwe. Nde kumakhabe zoti tikamapita kumudziko mwina ukangopeza mwina achibale nake chapatali, koma closed family almost onse ali mu Lilongwe. Ena ali munzuzu momwe. Nde ndifuna chake mwina kumudzi kumapezeka zoti sitikupita-pita kwene. Maphunziro anu mwachita motani? Ineyo ndaphunzira skulu ngati Malawi aliyense, like any regular girl Malawi muno. Ndinaphunzira primary yanga pakanjedza. Kumene kukundi ku Blantyre. Yeah, ndinamaliza primary yanga standard 8, kenako ndinakayamba secondary ku Bangwe private secondary school. Ndiyepo choka kumeneko chifukwa madziwa ntchito makolo akamagwira ntchito mboma kumakhala kusamuka. Ndiye nthawi imeneyo ndimakhala ndi mayanga ndi bambo anga ondipeza. Ndinapeza kuti bambo anga asamukira ku Lumbadzi chifukwa cha ntchito. Ndiye titapita ku Lumbadzi ndinayamba skulu pa Bethel private. Pamenepo ndinayembera form 2. Mwachisomo cha Ambuye ndinapezeka zoti ndinali best student mpamayiso amene wa form 2. Komano kuchoka nthawi imeneyo bambo anga anaganiza zokuti andipezere malo a skulu oti ndizikagonera komweko. Kuti boarding. Ya boarding. Kuti mwina ndikalimbikire komanso ndizachite bwino pamayeso. Chifukwa kuyambira ndi mwana ndimakondo makamba zoti ndizapita ku college. Ndizapita ku college. Ndiye bambo anga anamvetsetsa loto limene nali nalo kuti ngakhale ndinalibe mwayi woti ndinasankhidwa pachiyambi kupita ku secondary ya boma kapena national secondary school. Komabe anandikhulupirira. He believed in me kuti ndime ndikuchitira mklasi ndi zimene ndimakamba mwayi ulipo waukulu woti nditha kuzapita ku college. Ndi anayesetsa ndithu kundipezera malo ku Likuni Girls Secondary School. Kumene kuja ndinakaphunzira form 3 ndi form 4. Mayeso form 4 atatuluka ndinakhoza bwino. Ndinapezeka zokuti ndinasankhidwa kupita polytechnic ukapanga maphunziro a utolankhani. Ndisanapita polytechnic ndinapanga computer engineering ndili ndi diploma. Ndiye ndinapezeka zokuti
ndapita kupole ndaphunzira ndamaliza zaka 4 ndamaliza. That was in 2011. 2012 ndayandira ma degree aja. Ndinayamba ntchito ku Mary's Mills. Ndinagwira ndithu ku Blantyre kwa chaka almost ndi half. Kenako sindimakhulitsidwa kwenikweni chifukwa munthune kuyambira ndili wang'ono ndithu ndinachikhazikisa mu mtima mwanga kuti I think ine ndine ntolankhani. Ndimakonda kulemba kwambiri, kuwerenga kwambiri manyuzi. Ndithokoza sam kuti ndili ku secondary weekend iliyonse pocket manager ndimagula newspaper, ndimapasa aphunzitsi kuti mukandigulire news mukamabwera mukamachoka kunja. Nde ngakhale ndimagwira ntchito Mary's Mills ndinali pa desk ya communication. Timapanga ma project osiyanasiyana Mary's Mills kuja chani kumalemba nkhani ma success stories kumapitisa kwa azungu. Sinalibe okhutira kwambiri. Ndena zapezeka zoti ntchito ya ku Mary's Mills ja ndinayisiya ndinadzakhala pa koma. Kenako ndimayeserabe kufusira madala sadakalipe kuti sungwana iwe uzoona yoipeza komabe nangasima college amayenerabe kuti pena kumvetsetsebe kuti kodi mwana wangayo tikakhanga titalowa ntchaji amati calling yake utumiki wake uli kuti. Nde inde sasangala kuti azikuona pa khomo komabe pena amamvetsetsa. Ndi bambo anga anandimvetsa kwambiri foti olo ndikukumbuka kuti nthawi imene ndinkalembera kupole kuti ndikufuna utolankhani anayesesa kuti ndisakapanga utolankhani. Anazapita ku school kuja kuyesa kukambirana nawo school kundisintha kosi kuti ndipange za ndalama za accounts chifoti iwo he's an accountant. Za ndalama bwezi mwakwanitsa mwina bwezi nsanakwanitsa mwina bwezi kashigerira ndikhuza. No, I'm only joking. Komano zinapezeka zoti nangasi he's an accountant anafunitsitsa ndithu kuti mwina mwana mmodzi waife awathathe. Unfortunately ndikamba pano palibe triple ana 6 kwa bambo anga koma palibe amene anatsata. Ndene nakafika ku school kuja upeza zoti ku accounts kuja sindikumva bwino kwenikweni nabweraso kutolankhani. Ndene ndizakhala khomo ntchito ndisakuipeza inde pena matha kunayo kuti ndinkanena tu kuti kutolankhaniku kuli mavuta kumeneko. Maona ntchito zikuvuta chani zinthu zambiri zimene anthu amatha kukamba kuonera zokhuza akuonera madala. Amene ndizozeta kusangalala kwambiri. Ndiyeno kunapezeka zoti kubungela zisankho ku MEC Malawi Electoral Commission mu 2014 minimum kunatuka ma vacancy kuti amafuna atolankhani amaboma madera makamaka chifukwa cha chisankho. That was in 2013 kukonzekera chisankho cha 2014 mene MEC string ndi ndinalembera ntchito imeneja ndinazakapanga ma interview ndinakhoza. Nde ineyo anandifunsa kuti mufuna mukagwire kuti ntchito randomly sinakonzekere sinatani koma ndinangonazo kuti kukalonga ndifuna ndikagwire kukalonga. Apparently by nthawi imeneyo nali nsanakhale kumpoto nthawi yayitali kwambiri ngakhale kuti ndinawo kumpoto koma nayi ndisanakhazikike ndithu kukhala kumpoto kwa nthawi mudasankha kukalonga. Nde ndinasankha kukalonga. Kuti pankhani ya maphunziro muli basi munangothera pa degree? Nditatenga degree yanga nditagwira ntchito ku MEC ndamaliza. Ndili ku MEC konko times inandipanga identify chifukwa ineyo ndinapanga chisankho chonena kuti ndizilembera print yokhayokha. Mukuzozo kuti print ndi kuli newspaper ku newspaper amaza munthu kakha stringer umalembera kulikonse mawayilesi machani zosiyanasiyana koma nene nakhazikika kuti ndifuna ndizame pa newspaper. Nde ndinkalemba newspaper ndipo ndinkatumiza kwambiri ku Times. Force I don't know komano mtima wanga unangosankha kuti ndinkatumiza kwambiri ku Times. Nde Times inapezeka zokuti mabwana anandipanga identify nthawi imeneyo ndikukumbuka zokuti even scorecard ya mastering nthawi imeneyo I was the best. Nde ndisanamalize sokuti contract ya MEC yatha Times ananditumizira kalata kukalonga kuti andilemba ntchito kuti akundipatsa ntchito. Simbwera so kuma interview mungu yamba kugwira ntchito ngati wa Times. Nde basi ndinayamba kugwira ntchito kumene kuja ngati wa Times penaso ngati wa MEC choncho koma zinazo kuti nthawi yatha kale. Zisankho zidachitika basi Times anangondo zoti tikupasa transfer mbwa kuno ku Nzuzu. Nditafika ku Nzuzu ndinagwa miezi ochepa ndi pamene ndimapeza mwayi wa scholarship kuti ndikapange maphunziro a masters ku China. Nde ndinakapanga masters yanga in international communication. Ndinakakhala kumeneko ndithu kwa chaka. Nde muli ni masters pano? Ineyo pano pali ndi masters imene ndinapanga China ndinabwerako mu 2015 kumapeto. Ndithu mwachidule moyo wanu wakhala wotani kutengera kuti mufike pona kuti mpaka na
anthu kumati mandeponda anuyo mtolankhani? Some I think mwina titongonezo kuti kwa ineyo ndimaona zoti wakhala ngati moyo wa munthu wina aliyense. Pena zinthu ziyende bwino, pena zisayende bwino. Umakumana pena ndizovuta ndithu nkumaganiza kuti kodi Ambuye zimenezi zineyo zikundichitikiradi ine. Komano mwina kwakukulu kumangofunika kukhala ndi masomphenya ako. Komanso loto lako limene uli nalo kuti kodi ineyo chimene ndikufuna nditakwaniritsa moyo wangawo ndi chani. Ineyo I think ndinali ndi vision ndithu ya clear. Cause ineyo pokhala ndingadza zoti ndimakafunitsitsa kuti ndifuna ndikhale mtolankhani onena kuti ntchito zanga anthu azizidziwe, ntchito zanga anthu azizaziyamikira, ntchito zanga zizapange inspire atsikana kwambiri. Chifukwa ineyo monga mwana wang'ono eti mwachidule ndinene kuti makolo anga anasiyana ndili wang'ono kwambiri. Nde mukudziwa ineyo kuti monga mwana mtsikana kukula ndi mayi ali kwina abambo ali kwina umadusa mzinthu zosiyanasiyana. Especially makolo achakha zoti mwina apeza mabanja ena, uyu apeza spouse wina, uyu apeza spouse wina. Kama khaka moment konena kuti mwana mutu mu psychological pino matha kusokonekera ndi zinthu zambiri zimachitika. Ndene potengera moyo wangawo mmene ndinakulira ndinaziuza mu mtima mwanga kuti ndifuna ntchito yanga izakhale ngati ulaliki kwa atsikana ena. Kaya kudusa munyengo zofana azaphunzirepo kenakake. Uyu waenda bwanji nanga? Ine ndikulephera chifukwa chani uyu waenda bwanji? Asizatha kuona kuti ndizotheka ndithu. Palibe chinthu chimene timakumana nacho mmoyo choti ingakhale excuse yokwanira yonena kuti sindinafike pamene ndimafuna kapena sindinakwanitse zakuti moyo chifukwa chakuti ineyo ndinakumana ndi mavuto mwina akubanja. Ndiye ndinachigwiritsitsa chimenecho mpaka na tsiku lake. Kuti mukhale wapampando wa Nyika Media Club gulu la atolankhani kuti cha kumpoto zidakhabwa? Ndikupasa mwina ka background pang'ono kuti chifukwa ineyo ndikukhulupirira zokuti kuyambira ndili wachichepere utsogoleri ndi chinthu chimene Mulungu anachiyika mwa ineyo. Chifukwa kutenga maudindo ndinayamba ndili wang'ono kwambiri ku primary ku secondary ndili papole ndi pamene sindiwala kwambiri chifukwa ku college kucho udziwa samu kumachitika campaign changati ndale zenizeni. Ndimakumbuka zoti campaign imene ninkafuna secretary ulembi wa mugulu la uphunzira papole. Ndinapempha bambo wanga ndalama ya campaign anandigera 80,000. Anakupatsa? Anandipatsa. Modi campaign mukunzo bwino campaign? Bwino mmene zimakhalira ndithu kaya kugulira nyamata jamowa. Mwachitapo kale. Kuti ukamakanena speech. Siringaneneretu koma maloto amenewo alipo kuti ndizapanga ndale kutsogoloko. Ndale ndimazikonda kwambiri. Komano ndinadusa mmene mucha kupole ngati mtsogoleri. Ndimathokoza foti ndi nthawi imene ineyo ndinakumanako ndi mtsogoleri wa dziko lino Bingwa Mutharika Malemu. Ndithu nthawi ija ya academic freedom. Ndi nthawi yokuti sindimayiwala. Ndiyeno pomazafika ukuku kuti nditsogolere gulu la atolankhani kuno kumpoto. Ndikungopitiriza zinthu zimene ndinayambako ndili wang'ono. Chifukwa ndikakhala pamalo ndimafuna be kuti I should be able kutsogolera anthu kupanga inspire. Mudawakopa anyamata? Campaign timapanga. Inu mesa munalipo? Kodi maposta mesa ma Facebook ma WhatsApp maona umakhala ndithu ndi timu ndithu campaign team. Imene umakhaza kuti waifotokozera masomphenya ako. Ndeno iwo amakhaza kuti akuthamanga ndithu ndi vision. Munthu koma ameneyo. Kumauza anyamata. Munthu ameneyo amene mukansankha akwaniritsa zakuti. Ngati kuno kumpoto kwambiri imene nikafuna udindo kuna livuto lonena kuti ma community radio amadandaula kuti ife satiwerengera aliyesa amangowerengera mwina nyumba zikulu zolutsira mawu ife tikusawa kutithandiza. Ndinaona zoti okay apopo pali opportunity I can use that kukhala message yanga ya campaign yonena kuti ine ndikakhala pa udindo zimezi zitizakonza and ndineosangalala kuti tinakonza. Mwayamba utani? Koma ndi mmene zilili tinakonza zinthu zili bwino. Ntchito yanu imene mmachita ndi yotani pa udindo umene wa chairperson wa Nyika Media Club? Kukukulu Samu, one it's general leadership. Chifukwa pamalo pena paliponse pamafunika pazikhala utsogoleri.
people want to have a feeling of belonging ngati family ngati banja ndithu ndeno iweyo makhaza kuti ukuonetsetsa ndithu kuti nthawi zonse atolankhani aja tili we are in touch komanso atolankhani tilimo amaphunziro osiyanasiyana amaluso osiyanasiyana sukakhale atolankhani oziwa zonse koma amapeza zoti munthu uliso ndi chidwi ndi zinthu zina ndiye monga atsogoleri timapezeka zoti timafunafuna mapartners kaya mabungwe kaya makampani oti atithandize kuti tiphunzisane maluso aja tisulane ndi ngati kunoko ukudziwa mwachitsanzo panopa ndi nthawi ya zisankho kumabwera mabungwe osiyanasiyana afuna kugwira ntchito ndi atolankhani zimakhala zovuta kuti akapeze atolankhani onaliyese payekha kapena maofesi mwawo zimakhala zosavuta akatipeza ife anyika tichitaka break zikomo kwambiri tikhaiti kubweso chikecha chiwiri alright zikomo mmenemu ndi mmene tikuchitira pano pa kanema ya Times ndipoto iyi ndi programu ija ya tikudziweni lero lino tikudziwana ndi Mande Pondani. Mande Pondani ndi wapampando wa gulu la Nyika Media Club komanso ali ku executive kapena kuti executive member wa MISA Malawi komanso ndi bureau chief wa Times Group ku chigawo cha Kumpoto. Mukhale pompo chifukwa tikhaiti kubwera chigawo chachiwiri. Kulandani chigawo chachiwiri zikomo kwambiri tipite pano udindo wa ngati bureau chief Times Group unagwa ngati mana hayi ndafusa mola wika mwafusa mola kwambiri umodi simungani chonge bwino pa atolankhani hayi ena ziganiza ngati kuti pali nthawi zina zake munthu utha kungokhala zinthu zabwino nkumakupeza zinakhala bwanji komano munthu kulimbikira kulimbikira ifo chonena kuti ineyo nditachoka ku school yanga ya masters ndabwera kuzayambaso ntchito at times anandikhulupirira kuti ndibwereso ndajoineso ndinakhala mtolankhani wang'ono kenako kukhala mtolankhani wankuluko choncho senior reporter chifukwa cha ntchito zanga kenako chinakomera mabwana anga kuti ndikhale bureau chief nditsogolere ntchito za utolankhani kuno Kumpoto chifukwa cha kulimbikira komanso patience kuupeza mtima kumakhala munthu wodekha zinthu zabwino sizithamangira mukwanitsa koma ntchito imene tikukwanitsa kwambiri chifukwa mukabwera kuno chifukwa ena mwina nkumati munthu wamayi mukabwera kuno Kumpoto panopa amene saidziwa Times ndiye kuti mwina sakhala kuno panopa Times ili paliponse and zimachitika zonena kuti we are overwhelmed ndi anthu ofuna ma services athu chifukwa chonena kuti takwanitsa kuipanga market brand yathu ifeyo as a region osatengeranso kuti kodi ku brand yakumachitika chani kulilongwe kumachitika chani koma panopa anthu akudziwa kuti Kumpoto kuchitika zinthu zakuti tapanga expose zinthu zambiri Kumpoto kuno chifukwa cha ntchito zimene tikugwira pa Mzuzu Bureau ndiye ndine osangala kwambiri ndineso sangala kwambiri foti ndine bureau chief oyamba amene ndinatengesa maawodi pa bureau pacha tinali ndi ku sports ukuti achita bwino kwambiri ende chaka chino ndikuzazo kuti kuna MISA so tichita bwino kwambiri chifukwa cha utsogoleri wanga ndezi kuyenda bwino komanso ndinongothokoza kuti kuyankhula kuti mkhulu kachita bwino pa podium kwambiri pacha ndakuza kale kuti ineyo ndale ndimazikonda kwambiri endi kutsogoloko maplani yanga Mulungu akatisungani moyo akatitsogolera ndikuzatenga njira ya ndale ndizatumikira Malawi ndikamaliza kutumikira atolankhani ndizafuna ndithu kuti ndatumikire amalawi anzanga makolo anga azibale anga kunjira ya ndale kumisa Malawi mumagwira kuchitanji kumisa Malawi ku MISA Malawi ine ndine executive member ndimatumikira ntchito zosiyanasiyana zimene zikufunika MISA makamaka kuno Kumpoto ukaona setup ya executive yapano kuli wina ali kumwera wina pakati wina ali Kumpoto ndene ndili Kumpoto kuno komanso pali nthawi zina zoti zimapezeka zoti mwina wapampando wachiwiri wake onse mwina atangwanika ndimayimirira ndithu ma meeting osiyanasiyana pena solo kunja kwa dziko lino ndakhala ndi mwayi okhala ma forum akuluakulu ndi mediators akuluakulu amaiko osiyanasiyana ndi zinthu zonena kuti timapanga champion ufulu wa atolankhani ndi zinthu zoti umafunika zokuti regardless kuti kandiwe chair kasiwe chair ndi zinthu zoti ukuena zoti you should understand kuti kodi ufulu wa atolankhani ndi chani malire atolankhani ndi chani kodi tikati atolankhani amphwanyira ufulu
amakhala zoti malire ake ndi ati zachitika ndi ziti kodi zimafunika zoti tindete zinthu lankhani uja ndi chani zinthu zonse zija nje ndimakhala mujamo ndi upangiri kunthandizira cheya uja ndi vice wake timafunsana maganizo apa tipange mwakuti uku kwati kwachitika mwakuti tingapange bwanji zonse zija ndithu timakhala ngati ma advisors awapa mpando uja iye uja sangapange chiganizo asanamve kwa ifeyo ndi zimeneno timakhala kupanga kunamisa secretariat kuja mwachidule chabe pali mtsikana akuonera ndipo amati koma nditafika pa mande pondani ayi zinthu zingayende bwino mungampatse malangizo otani kwa tsikana kawiri ndimabweza kuti chofunikira kwambiri ndi kukhazikitsa loto lako neti kulidziwa kuti kodi ineyo ndikufuna ndidzafike pati kenako munthu uzipangano associate ndi anthu amene ukudziwa kuti awawa andithandiza kuti ndifike pa loto langa limene ndili nalolo chinaso kulimbikira ena ali maskulu ena ali pantchito koma sanafikepo pamene wamatani amafuna ndezi timafunika nkulimbikira komanso kuupeza osati ayi ndipangiza chidule kapena ayi anthu akuti amazimayenda motere mwina kaya amagonana ndi mabwana zimene zijazo mapeto ake omangozonongera mbiri kenakonso nkudula moyo wako masiku ano kuli matenda HIV and AIDS ndiyeno kungodekha kulimbikira komanso kudziwa chimene ukutani chimene ukufuna yankhula ndi anthu amene angakuthandize people that can add value to your life anthu amene angalipange shape loto lako mwina achidule nditha kungonena choncho mukakhala chete kuti mungokhala makonda cha ineyo ndimakonda kuonera kwambiri TV ndimakonda kuonera zandewo zomenyana izi wrestling munezona koma unfortunately mwanga ose sinapange ko ndewo sinamenyereko ni munthu ndipo I think nitamenyana ndi munthu ndithakuluza koma no ndi munthu ompweteka nanga simonera kwambiri koma ndimonera kwambiri wrestling I'm a very big fan wa WWE ndimayitsata bwino kwambiri ndi nyimbo so kwambiri I think pakali panopa ndimanena amene amanditsata mapeji anga Facebook a Twitter ndi ndoimba mmodzi amene ndimamvera Lawi basi ine ndinakhazikika pa Lawi basi munagona nchikondi ndinagona nchikondi Lawi Lawi ndi amene amandiimbira bwino kwa ineyo ndikati nyimbo kwa ineyo Lawi defines music chabwino I'm a staunch fan of Lawi ndithu muli ndi wachikondi ndine wankulu sabu iya imwe nafuso lipa mpaka ne madaba andizaona komano pa age mene ndili naye munthu amene makundana naye ya alipo akuzimveraso ndi angosekerera chabwino mukadzabwera ku nyumba anachisale akakuphikeni chani ndikazabwera ku nyumba kwanu Samu muzandiphikire nsima yakhwanya otendera mene mwisi yankhuli ayi ndithu mukazafuna kuti mundipase chankhuli muzaphike chambo chowiritsa kungowiritsa ndi tomato basi ndithu mukunika kuti ndinutu osati azapa mwamba iyayi ndimene mulili ineyo ndimene ndilili anthu timakhala ma characters osiyana komano ineyo mmene mwandipezera pano ndimene anthu amandionera ndimene makhalira ndi anthu basi simpanga pretend isindipanga pretend ineyo moyo wanga ndimene palo basi pa moyo wa munthu pali nthawi imene munthu amati koma nthawi yowawa kwambiri komanso nthawi nthawi yachikondwerero mungazi nene motani nthawi zimenezi ineyo Samu nthawi imene ili yopweteka kwambiri pa moyo wanga inachitika of course ndili wang'ono kwambiri ndikakumbukira bwino mwina ndinaende zaka 7 kapena zaka 6 ndimakhala ndi agogo anga kwathu kuchitipa wenya anali ndi akulu awo anali osaona agogo anga ndiye koma timachira kuti Mlamu ndiye amenewo ndimakondana nawo kwambiri koma tsiku lina usiku anazapezeka zokuti anadwala ndi atadwala chonchicha ndimagona nawo anazandigonera naye pa miyendo kenako agogo anga amene amabwera nkundizoti kaitana nkolako ndikubwera kokaitana nkolanga napezoti agogo anga achamwalira amlamu angawo ndi nthawi yoti ineyo imandipweteka chifukwa agogo anga amene ndimagwirizana nawo kwambiri ende ndikukhulupirira zoti akanakhala moyo bwezi ndikukhala nawo sinkanalola kuti azikhala kumudzi bwezi ntatenga anali munthu osaona koma olimbikira ogwira zintchito zambiri indi timacheza bwino kwambiri imene ina nthawi yanga yopweteka kwambiri yachisanga komano nthawi yachisanga yanga kwambiri
imeneyo I think inachitika mchaka cha mene mukhale mwina cha ma 2006 nthawi imene ineyo ndinapanga reunite ndi bambo anga Mr. Pondani ndakufotokozera Sam kuti makula anga nasiyana ukwati ndili wang'ono kwambiri nsakuzindikira ndimakula moti ndisanaoneko bambo anga ndinafika mwina pafupifupi zaka 15 rather bambo anga ndisanaoneko ndikungomva komano mwachisomo cha Ambuye zinthu zinachitika ndinapezeka zoti ine bambo anga jandakumana nawo ndipo ndinakakumana nawo kuchitipa ndinkangoona muzithuzi koma tsiku ina ndinaona galimoto abambo ena akali kutsogolo ofanana ndi abambo amene ndimaona muzithuzi ndinali ndi nzanga ndinanena kuti fishani zangayo ndi fishani panali kulilongwe abambo ali galimoto ndi bambo anga ndikukhulupirira zoti unangomanga kumpera ndinangokumbukira ndi zimene ndi chithunzi chacho chimene ndimakhala nacho nthawi zonse chimene adakuza ndi abambo anu ndi awa kuti abambo anu ndi awa ndizinakapezekati zoti ndi abambo anga adiwo kubwera kuchitipa kunayiko nditsatira kuti azandiona anditenga dzikhalana nazi ndisamala that was my greatest moment chifukwa being mwana ndimasowa be father figure the daddy moments and stuff ndeno ndinalibe osangala kuti I think kuyambira pano ineso nkapita ku school anzanga kamati bambwanga mwakuti bambwanga ineso ndizikapeza choyankhira chifukwa kwinako ndimasowa chokamba ndazinzanga zokhuza bambwanga ndi nthawi imene inali yachisangala kwambiri kwa moyo wanga ndithu Sam tathokoza kwambiri nthawi ichita njiru tikanakonda kuti tidzichezabe atankhaniso mbankhula kwambiri ndimene ngasi ndi ntchito zathuzi koma no ndimene zilili kuti mayankhula malalata timayankhula Sam iwe umandi timakhala nawe pa program ambiri pa wireless timangofotokozera dziko chilungamo chimakhala chambiri I think chiyenda ngati madzi kwa amene amamvera program ya zinathabwa ande kuti amudziwa amene amudziwa kwa program maomaliza wona maomaliza ndonena kuti ineyo ndikuthokoza kwambiri support imene ndimalandira kwa tulankhana nzanga family anzanga pa zonse zimene ndimachita zimaoneka kuti ndine munthu oti ndili very ambitious ndikakhala zoti ndikuchita zinthu sindimafuna ndizikhala number 2 kapena ndizikhala wotsalira nthawi zonse ndimafuna ndithu kuti ntchito zanga ntchito za manja anga zizindichitira umboni ndi zimene zonse zingatheke ngati munthu uli wekha pamakhala support system ndi ndimayamika kwambiri ndi masiku ano timakhala zoti tili pa wireless nthawi zina pa TV otimvera otionera amene amawerenga nkhani zathu nayonso ndi support system ndi nawonso tikathokoza kwambiri foti akakhalakhala akaganiza mati ine nkhani yangayi ndikamuze Mandipondani ndilembere chipanda yonse zingatheke Mandipondani sangakhaleko ndathokoza kwambiri zikomo kwambiri ndikufuyeni zabwino zonse mati mwini nachikondi ni chikhulupira kuti ndakusagwire kwambiri ka achita msali mwanidula zefana mfeno ndiyankhule mwanidula awa ndochenjera kwambiri chabu ndathokoza kwambiri zikomo kwambiri mmenemu ndi mmene tamalizira program ya lero ya tikudziweni pano pa Kanema ya Times lero lino toti macheza ndi Mandipondani Mandipondani ndi mkulu kapena wapampando wa gulu la atolankhani chigawo cha Kumpoto Nyika Media Club komanso ndi executive member wa MISA Malawi gulu la atolankhani Malawi yonse komanso ndi bureau chief wa Times Group ku chigawo cha Kumpoto. Dzina langa ndine Sam Kalimira ndine chikhulupiriro kuti mwatopo ziwiri zitatu zimene mwaphunzirapo pa Mandipondani. Pitizani kuonera Kanema yotsogola Kanema ya Times.